Hayi man, I'm sorry man, upon this. Lena imini yamasiko. Haha, mamela. Lena imini yamasiko. Sibulela uQamata ngokusipha amandla, ngokusigcina sibe lapha. Lena imini yamasiko. Sibulela uQamata ngokusipha amandla, ngokusigcina sibe lapha. I'm going back to the best, but masithande namasiko, amasiko abalulekile kule mihla siphila kuyo. Ungubani wena? NdingumXhosa mna. Uphuma kuzalelwe, ndikhulile, ndatsho ndabhala le ngoma ndondliwe ngesiXhosa. Kaloku mna ndingubhalo ungandibamba ngengalo, khawuthi ndikhankanye ndithe ndifikele ngezantsi. NdingumXhosa, ungumSwati, ungumZulu, nazo zonke ndingazibizanga. Mandibhotise kumzontsundu, masibulele kuQamata ngokusigcina sibe lapha. Siyakunqula kweQamata, nathi sesithe salapha, sithi Heritage Day kumntu wonke okhoyo apha. Kule ngoma ndiyajabula, ndiyakhuthaza, make sithandeni isiXhosa, mahlonipheni isiXhosa. Umntu ngumntu ngabantu, make sibuyele mbo. Lena imini yamasiko, sibulela uQamata ngokusipha amandla, ngokusigcina sibe lapha. Lena imini yamasiko, sibulela uQamata ngokusipha amandla, ngokusigcina sibe lapha. Mamela ke mntasekhaya, elisiko lidala, ungabuza abadala nabo bazoxelela. Umntwana xa egula nyanzelekile enzela isiko. Mamela ndilo ciko, khani silibhekile, uQamata usibhekile, le mini ihleliwe, khanihlabele mbuzi nibahle bethunana, nizelandele ekhondweni loba womkhulu, nide nibe ngomakhulu abo bamamelayo babo ele baculelayo. Yamasiko.